Así es, muy buenas tardes, los saludo desde el IDEAM y me acompaña Mary Fernández, jefe de pronósticos y alertas del IDEAM, quien nos va a hablar respecto a los días soleados que se han presentado en los últimos días y también de los departamentos que se encuentran especialmente en alerta por deslizamientos. Bienvenida a Cable Noticias. ¿A qué se deben estos días secos y soleados en los últimos días? Bueno, particularmente tuvimos un cambio en el tema de vientos en diferentes niveles de la atmósfera. Hay unos vientos que predominan bastante para que se dé una condición lluviosa o seca, que son los vientos que están más o menos a 10 kilómetros de altura. En los últimos días tuvimos un cambio de dirección de los vientos, lo cual ocasionó que junto con otras variables atmosféricas se redujeran bastante las precipitaciones en gran parte del territorio nacional, especialmente en la región andina. ¿Se incrementarán las lluvias en los próximos días? ¿Cuál es ese pronóstico para las próximas horas? Sí, evidentemente vamos a tener bastante ingreso de humedad por el oriente del territorio nacional y se incrementarían las precipitaciones, especialmente en las regiones de Orinoquía, la Amazonía, especialmente hacia el oriente y hacia el sur, y también tendríamos condiciones de tiempo lluvioso en la cuenca del Pacífico colombiano que influenciaría sobre zonas del Chocó, algunas zonas del Valle del Cauca y algunas zonas del occidente antioqueño. Pueden haber algunas precipitaciones de menor intensidad en el occidente del eje cafetero y podríamos tener eventualmente algunas precipitaciones en Santander, en algunas zonas muy puntuales de Cundinamarca y en Bogotá algo de lloviznas o lluvia ligeros, pero no tan significativo. ¿Cuáles son esos departamentos que se encuentran especialmente en alerta por deslizamientos? Por deslizamientos tenemos en este momento un municipio ubicado en Cauca, que es el de Timbiquí, en alerta roja. El resto están ubicados en el departamento de Nariño en alerta naranja y en el departamento de Chocó debido a la persistencia de precipitaciones en las últimas semanas. La recomendación para esas personas que habitan esas zonas de riesgo, ¿cuál es? Bueno, particularmente por el tema de crecientes súbitos o de incrementos de los niveles, cuando esté lloviendo muy fuerte o que se indique que puede haber una probabilidad de crecientes súbitos, alejarse de estas zonas y también mantenerse bastante atentos a los boletines que emita el IDEAM y también a todo el protocolo de actuación de los comités de emergencias en sus zonas o en las localidades donde estén viviendo. Muchas gracias por la información. Con mucho gusto. Bueno, recordemos entonces que tal como lo ha dicho el IDEAM, estos días secos y soleados se deben por algunos vestigios del fenómeno del Niño. Esta es toda la información que registramos desde el IDEAM. Natalie González, Cable Noticias.